Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырдмӕ ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ райдыдтой. Арӕзт ӕрцӕудзысты хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон ӕстӕм сентябры. Ивгъуыд азы кӕрон Центрон ӕвзарӕн къамис байгом кодта ахуыргӕнӕн центр ӕвзӕрстыты ӕппӕт архайджытӕн дӕр. Ныртӕккӕ уал цӕуы ахуырты дыккаг къӕпхӕн. Сӕ сӕйраг нысан у, курсытӕм чи хъусы, уыдоны се взарӕн бартимӕ базонгӕ кӕнын. Ахуыргӕнӕн центры куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 1500 адӕймагӕй фылдӕр райсдзысты сертификаттӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын сбӕрӕг кӕндзысты тестты хуызы. Афтӕмӕй рабӕрӕг уыдзӕн, ахуырадон центры рауагъдонтӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Сӕйраг ӕвзарӕн къамисы фӕрцы горӕты галиуфарсы районы арӕзт ӕрцыдис ахуырадон центр. Уыцы центры ахуыр кӕнынц къамисы уӕнгтӕ иууылдӕр. Уыцы ахуырадон центр йӕ куыст райдыдта суанг 2018 азы декабры мӕйы. Уый тынг ӕххуыс у къамисы уӕнгтӕн, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕной сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сын ӕвзӕрстыты рӕстӕг уа ӕнцондӕр.